Let's welcome back in the third lecture of history. In this fourth chapter of economic development, in the first lecture we saw introduction of socialist economy, capitalist economy and mixed economy. And in the second lecture we saw how the mixed economy is comprised of three sectors, that is public sector, private sector and joint sector. So now in this third lecture of this fourth chapter of history, that is economic development, we will see what is the need of mixed economy, then what effort is made in the mixed economy and what mixed economy cannot ignore. Okay, so for mixed economy to run smoothly, there is a need for coordination between the private sector and the public sector. So why there is need for coordination? Because the mixed economy is combination of both private sector and public sector. So this is like a teamwork. So for in any teamwork there must be coordination between team members. There must be cooperation. So private sector should always follow the guidelines given by the government sector. Okay, and then government or public sector, and then public sector should also respect the requirements of private sector, and then they should grant permission for the manufacturing or whatever the needs of private sector. So this way the mixed economy will run smoothly. This system aims at maximization of production and popular participation on a large scale. Okay, so what is the aim of this mixed economy? So mixed economy tries to maximize the production in the economy. So why they try production? Because this being the combination of both public sector and private sector, the cost of goods is not decided only by the private sector. So public sector also plays important role. So the more is the production, the cheaper will be for public to purchase those items. And also popular participation means mixed economy inspires public for anything to be called as popular. Means popular means what? There is a participation of public on a large scale. So mixed economy promotes maximization of popular participation. So many people should come into economy, they should start manufacturing. Also after manufacturing, other people should come and they purchase and sell. So this way there should be maximization of production and popular participation on a large scale. An effort has been made in this system to bring together the good aspects of both the capitalist and the socialist system. So students, we saw capitalist system. In capitalist system, owner is private individual or individuals. So they always try that they find out new innovation and they improve continuously. They in capitalist economy, entrepreneurship is promoted. So they always work on improving their quality. So this good thing is taken from capitalist system. And in socialist system, the prices of consumer goods are kept to the minimum, and government always tries to identify the needs of society, and accordingly it produces or manufactures the goods into the economy or economic system. So all such good things from capitalist and some good things from socialist. So good things from both other two economic systems are taken and they are applied into this mixed economy. Okay, so mixed economy cannot ignore the profit motive, entrepreneurship, discipline, time bound planning.
Okay, so all these things, discipline, entrepreneurship, time bound planning, mixed economy, is a combination of both capitalist and socialist economy. So these good things are taken from both this other two system, economic system, and they are applied into the mixed economy. So mixed economy also cannot ignore the profit motive, because at least they should get some profit. Entrepreneurship, they should promote entrepreneurship so that new innovations are uh, being made into the economic system. Discipline, yes, discipline is always required for any economic system to progress and gain profit. And time bound planning, because if there is no time bound planning, so development of the country and development of people will be hampered to a large extent. So like this, mixed economy cannot ignore such important things which are taken from other two systems, economic systems, that are capitalist and socialist. तो स्टूडेंट्स, हमने देखा कि मिक्स्ड इकोनॉमी को अगर स्मूथली काम करना है तो प्राइवेट सेक्टर और पब्लिक सेक्टर के बीच में कोऑर्डिनेशन होना, कोऑपरेशन होना बहुत ज़रूरी, क्योंकि ये टीम वर्क जैसा है, एक से ज़्यादा लोग यहाँ पे काम कर रहे हैं, दो सेक्टर अलग अलग हैं, तो उनमें कोऑर्डिनेशन होना ज़रूरी है, तो ही वो प्रोग्रेस कर पाएंगे और स्मूथली काम कर पाएंगे। तो उसमें पब्लिक सेक्टर ने प्राइवेट का रिस्पेक्ट करना चाहिए कि उनकी जो रिक्वायरमेंट है उसको, उसके हिसाब से उनको परमिशन देना चाहिए मैन्युफैक्चरिंग को, प्रोडक्शन करने को, ठीक है। बट एट द सेम टाइम प्राइवेट सेक्टर शुड फॉलो द गाइडलाइंस ऑफ पब्लिक सेक्टर, और उसके हिसाब से ही उन्होंने चलना चाहिए, तो वो स्मूथली चलेगा अपना मिक्स्ड इकोनॉमी। और फिर आगे मिक्स्ड इकोनॉमी हमेशा ये प्रयास करता है कि ज़्यादा से ज़्यादा प्रोडक्शन हो इकोनॉमी में, और ज़्यादा से ज़्यादा लोग आए इकोनॉमी में, मैन्युफैक्चरिंग करें, परचेसिंग करें, सेलिंग करें, तो ये एक एम होता है अपना मिक्स्ड इकोनॉमी का। नेक्स्ट है कि मिक्स्ड इकोनॉमी में हमेशा ये प्रयास किया जाता है, एफर्ट किया जाता है कि जो सोशलिस्ट और कैपिटलिस्ट इकोनॉमी है उन दोनों में से कुछ अच्छी अच्छी चीज़ें मिक्स्ड इकोनॉमी में लाई जाए। तो मिक्स्ड इकोनॉमी जो है वो इग्नोर नहीं कर सकता प्रॉफिट मेकिंग, क्योंकि उनको आगे भी इकोनॉमिक अपना मिक्स्ड इकोनॉमिक सिस्टम चलाना होगा, तो कुछ ना कुछ प्रॉफिट उनको मिलना चाहिए, ठीक है। और फिर एंटरप्रेन्योरशिप वो प्रमोट करेंगे तो नए इनोवेशन होते रहेगा, हमेशा इनोवेशन चलते रहेगा, है ना, डेवलपमेंट होते रहेगा। डिसिप्लिन रहेगा, टाइम बाउंडेड प्लानिंग रहेगा, तो अपना डेवलपमेंट हमेशा आगे होते रहेगा, और फिर पूरा ओवरऑल सोसाइटी का जो डेवलपमेंट है उसमें हेल्प होगी। अगर डिसिप्लिन और टाइम बाउंडेडनेस नहीं होगा तो फिर किसी को पता नहीं चलेगा कि एग्जैक्टली क्या हो रहा है इकोनॉमिक सिस्टम में, तो उससे हम बॅकवर्ड या फिर हमेशा डेव्हलपिंग रह जाएंगे, ठीक आहे। तर विद्यार्थ्यांनो, मिक्स्ड इकॉनॉमीला जर स्मूथली एकदम सुरळीतपणे काम पार पाडायचं असेल तर मग जे प्रायव्हेट सेक्टर आणि पब्लिक सेक्टर आहे त्या दोघांमध्ये कॉम्बिनेशन असणं खूप आवश्यक आहे, कारण की एक हे संघ ग्रुप वर्क आहे, ठीक आहे ना। तर ग्रुप मेंबर्समध्ये टीमवर्कमध्ये असताना टीमच्या मेंबर्समध्ये कोऑर्डिनेशन कोऑपरेशन असणं खूप आवश्यक आहे। तर त्यामध्ये पब्लिक सेक्टरने प्रायव्हेट सेक्टरची रिस्पेक्ट केली पाहिजे आणि त्यांना परमिशन दिली पाहिजे नवीन व्यवसाय स्टार्टअप सुरू करायला, ठीक आहे ना, एंटरप्रेन्योरशिप एनकरेजमेंट, ओके। आणि प्रायव्हेट सेक्टरने पण पब्लिक सेक्टर म्हणजे गव्हर्मेंट सेक्टरने काही गाईडलाईन्स दिला आहेत ते फॉलो करूनच आपलं प्रोडक्शन केलं पाहिजे। तर त्यामुळे काय होईल की मिक्स्ड इकॉनॉमी एक स्मूथली चालेल, सुरळीतपणे चालेल, ठीक आहे। मिक्स्ड इकॉनॉमीत नेहमी असा प्रयत्न केला जातो की जास्तीत जास्त प्रोडक्शन झालं पाहिजे, जास्तीत जास्त लोकांनी मॅन्युफॅक्चरिंगमध्ये यायला पाहिजे, जास्तीत जास्त लोकांनी ते खरेदी केलं पाहिजे, असं स्वस्त किमतीत त्यांना मिळालं पाहिजे, चांगल्या क्वालिटी, ठीक आहे। नंतर जे कॅपिटलिस्ट आणि सोशलिस्ट सिस्टीम आहे तर त्यातून दोघं इकॉनॉमिक सिस्टीममधून चांगल्या गोष्टी सिस्टीम्समधून चांगल्या गोष्टी घेतल्या जातात मिक्स्ड इकॉनॉमीमध्ये, आणि मिक्स्ड इकॉनॉमी हे इग्नोर नाही करू शकत की त्यांचा जो फायदा आहे, तर मिक्स्ड इकॉनॉमी पण नेहमी प्रयत्न करते की त्यांना फायदा व्हायला पाहिजे,
नवीन स्टार्टअप येत राहायला पाहिजे. अँत्रप्रेनरशिप म्हणजे उद्यमीपणा, याला पण ते प्रोत्साहन देतात. नंतर शिस्तबद्धपणा आणि वेळेनुसार काम झालं पाहिजे. ह्या दोघी गोष्टी देशाच्या विकासासाठी, अर्थव्यवस्थेच्या विकासासाठी खूप आवश्यक आहे. तर मिक्स्ड इकॉनॉमीत ह्या सगळ्या गोष्टींची काळजी घेतली जाते. सो स्टुडंट्स, होमवर्क फॉर टुडे इज for a mixed economy to run smoothly. Okay, so question 1 is, what is the need for mixed economy to run smoothly? Question 1, what is the need for mixed economy to run smoothly? Question 2, which things mixed economy cannot ignore? Question 2, which things mixed economy cannot ignore? Question 3, which are the things to which mixed economy aims at? Which are the things to which mixed economy aims at?